Pesta diskon Transmart Full Day Sale kembali digelar di seluruh gerai Transmart di Indonesia pada Minggu 22 Oktober 2023. Para pelanggan dimanjakan dengan diskon 50% dan tambahan kembali sebesar 20%. Sejumlah pengunjung pun merasa terbantu karena dapat berbelanja dengan tenang di akhir bulan, hingga dapat membawa pulang produk dengan harga yang murah. Membantu ya mas ya, di tengah harga yang naik banget gitu ya, dengan adanya diskon gini istilahnya bisa menghemat pengeluaran gitu. Mas, ya lumayan banget, jadi kalau mungkin dapatnya satu mungkin bisa dapat dua gitu kalau gitu aja kan. Kalau kata saya diskon sih ya kalau bisa sih untuk semua harga ya, untuk karena kan banyak kan kebutuhan pokok, jadi kalau misalnya kita ada diskon ya bisa meringankan lah gitu. Pengunjung dapat berburu diskon hampir untuk seluruh produk yang ada di Transmart. Mulai dari kebutuhan bayi, perlengkapan rumah tangga, pakaian, barang elektronik, dan makanan segar. Transmart memberikan diskon daging sapi dari harga normal Rp135.000 menjadi Rp111.000 saja. Harga ini tidak kalah murah dari harga pasar tradisional yang biasanya kisaran Rp135.000. Dan lebih menariknya lagi, pada produk elektronik, Anda dapat mendapatkan potongan harga dari 3 juta hingga 10 juta rupiah. Store General Manager Transmart Cempaka Putih, Yayan Rahmat Mulyana mengatakan, jika Transmart memang rutin mengadakan diskon besar-besaran. Oke, tentunya beda-beda ya, setiap minggunya ada yang kita sebut ada killer item, ya. Jadi ada beberapa barang yang memang kita exposure untuk tambahan diskon 20%. Di samping tambahan 20%, jadi di produknya tersebut memang kita sudah diskon juga. Contohnya yang di produk fresh ya, di ayam itu harga normalnya Rp36.000, jadi sekarang setelah tambahan diskon 20% di Rp29.200. Jadi itu sangat murah sekali ya. Gelaran Transmart Full Day Sale pada Minggu 22 Oktober berlangsung mulai dari jam gerai buka hingga pukul 10 malam. Pesta diskon dapat Anda rasakan dengan melakukan pembayaran menggunakan kartu kredit Bank Mega, Mega Syariah, dan juga Alo Prime.